Shalom, horas barihita saluhutna. Di hamah kadamang dohot dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata ni Tuhata, jumulo mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu papituhod dong Trinitatis ima di tanggal 3 Agustus 2025 na tersurat di Kolose bidutolu mamungkasian ayat 5 rodi ayat 10 sada dohot topik ni minggu gabe jolmanai baru di bagasan Kristus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Ujah madihita tapai hutiu madibagasan rohat tabi songonomma didok hatani Tuhata. Atong bunuhamu maruas muna akan aditanoon. Parmainanon, hahodaron, riting ni roha, hisap-hisap na roa, rodi pangahution, ima pardebataon na leban. Alanya kaido lalu rimas ni debata. Di hulau kamudo akai na jolo taga di bagasani ngulumuna. Alayang gonuaing boloko kamu masaluhut nai rimas muruk hajahaton pangicahion hata baraksi sian pamangamuna. Unang masih gabusan hamu. Ainunga di tanggal hamu jol mana buruhi rap dohot aka parulaona. Jalanunga di soluko kamu nai barui napi nai baru asata daudna rupani natumopa ibana. Dang mardiai berdisi Junani manang Yahudi na marsunat manang naso marsunat bangso na leban manang bangso naso maju dope hatuban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsyaon, sa sitong na gabejol manay baru di bagasan Kristus, songon topik ni minggu tay rupani, dakpola na mauli mangihuton hatani Tuhata nate. Gabejol manay baru, dakpola ulaw na mauli. Alai, buidui gabe maul, molodang olohita mangulahotca. Jadi sebenarnya mulak tuhita do. Naing gabe jolma nai baru ho ba ihuton hatani Tuhaniate. Alai molohotto gabe jolma na buruk manusia lama manang di hata Inggris di dok old man ipe lomomdo rupane. Jadi saguru tuhita do. Molo di dok jolma nai baru dia masyaratna gabe jolma nai baru di bagasan Kristus. Tentu na perjulu nian dang ditrupuk taube alai adorakso trupuk taido di bidu 2 ayat onom dohot ayat pituido dapot tita annoni. Yesoi di bidu 2 molo naing gabejol manay baru ho molo naing gabejol manay baru hita syarat na perjulu ima tardidi ate dibaptis. Lapatan nina tardidion batotu gabe na puna ni Kristusima ibana. Jadi molo tardidi sadahalak di bagasan Kristus tentu gabe na puna ni Kristus maibana menjadi milik Kristus, menjadi anak Kristus. Dakolan anak ni amang nabe, dakolan anak ni inong nabe. Alai ngadohot ibana anak ni Tuhani. Lapatan na ngadohot Tuhani marna punahon ibana. Dakolan na toras nabe, dakolan opung nabe rupani, dakolan halak be na punay ibana. Alay nunga dohot Tuhani marna punahon ibana. Tutu molo didokot terdiri ba dijakon ibana Kristusi gabe Tuhanna. Molo di Kolose 2 ayat onom takas sudah didok di hati Indonesia, kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Jadi halak naung terdiri di bagasan Kristusi ima naung resmi majalo Kristusi gabe Tuhanna. Atik pe misalnya molo songo di huriata tardidi poso-poso do dang apala dia tusi dana kido pei
Alai iduan non pangajarion niya kanatorasna tu ibana. Ditugu-tugu ma ibana rupani mengetusi bahwa ibana dah kolam milik na beda kolam milik ni natorasna alai nunga milik ni Kristus jala nunga dijakon ibana Kristusi. Ima na perjulu syarat gabe jolmanay baru. Tentu na padua kon tong dope ano di Kolose 2 ayat 6 ayat pitui berengotai molo di hata Indonesia didok hidupnya tetap di dalam Kristus. Hot ibana di Tuhani. Nah, jadi kamang do tamuinang adong do halak dang hot di Tuhani. Jadi molo naing jolmanay baru ho di bagasan Kristus ikon ho doho di Kristusi. Ikon ho doho di bagasan Tuhani. Ima napa dua hon? Napa tuluhon marurat di bagasan Tuhani. Marurat di bagasan Tuhani. Berakar di dalam Kristus. Kemudian napa opatto di dok rupani syarat gabe jolmanay barui di pauliuli di bagasan Tuhani. Dibangun di atas dia. Napa limahon bertambah teguh di dalam iman. Teguh marhapor siaw. Napa onopon hatinya melimpah dengan syukur. Maroha mauliate. Ima tahap na perjulu rupani molonay gabe jolmanay baru ibana. Isarani hau akamang dohot tamuinang pohon takas ibana disuan di panuanana. Dang sembarang rupani. Unang maus di papidda-pidda. Bayako kita menaik suas-suanan hau molo maus di papidda-pidda. Bah, daksanga itu. Jala moloduk songoni denggan ma atau ngibana marurat. Jadi molo nunga hot di panuanana tentu denggan namai ano marurat berakar. Molo nunga denggan marurat pasti pertumbuhan dohot pertambahan nape denggam. Lam tibo tu gijang jalalam mangerbang tu habirang dohot tu siamun. Bulung nape lomakma tabama aka dakana akaratingna. Molo nunga songoni pasti do maperbuiho perbuina denggan. Maperbuiho perbuina gudang dohot na tonggi. Jadi asa taboto adong do hau perbuina gudang aledang denggan. Adong do perbui mananghawi otik dunian perbuina aledenggan jala tonggi. Jadi yang kita harapkan dari sebatang pohon ya marperbui ibana denggan gudang jala tabu dayon. Ido pohon na denggan perbui na denggan. Jadi molo maus do di papidda-pidda hau natasuani adigam may ibana marperbui ate. Jangankan marperbui tubuh pera daksanga. Boha anong dosongoni hala Kristen maus di papidda-pidda. Songoni do nang hitao di bagasat Tuhani. Molo nang dinggak kutubu di bagasan Kristusi baunang maus pidda ate. Aka alasan na di patubu-tubu dora molo say didok disado tubuh hapor siyaw kunin na hape sasitong na di dia peboy do tubuh hapor siyaw asal ma denggan suan. Hamu dongan sa hapor siyaw dungi gabe syarat na mangihut asa gabe jolmanay baru new men didok disi totu urutan na papituhon nama na digijangima parrohaho kamu unang maaka na ditanoon. Carilah perkara yang di atas. Jadi takas di rupane didok di bidu duay. Unak kolan aka na di portibion alai doho ma aka na digijangi. Bahkan unang palalapu diaka na di portibion. Ido na naing dohonon na rupane. Jadi manusia baru itu ciri-cirinya perkara-perkara na digijang do. Lapatan na aka namar perdumuan tuhatani debata, namar perdumuat tu debata, di sini may bana lalap. Dang lalap be bana rupane holad dingulu haportibiono. Napawaluhon totu ba irun waing nanaing dohonon na dibagasat trupukon bunuh segala sesuatu yang duniawi. Matikan
Ido rupani diturupuki. Na dia may permainanon, hahodaron, riting ni roha, hisap-hisap na roha, pangahution serakah. Jalan na limaon dido di bagas sa trupuki tergolong di tu perdebataon sileban penyembahan berhala. Jadi molo adong akan na mangulahon permainan dope hahudaron, riting ni roha, hisap-hisap na roha pangahution, keserakahan jenis-jenis ni aka penyembahan berhala gue. Kemudian adong mamusia didok rimas, muru, hajahaton, pangicahion, hata baraksi. Jadi digijang nakin adong 5 nagabe dipertudos tu perdebatao sileban penyembahan berhala. Adong mamuse pangalaho 5 nai ko sipas wilingon songojol manay baru hita. Pangarimason, muru, hajahaton, pangicahion, hata baraksi. Jadi daksay holan akahata na kotor berupa ni haruar sian pamangan. Akahata pasu-pasu nama. Say holan na mangicahi ulaun na. Say holan na muru. Ate. Budo muru kalay ditikina doho diinganan na to. On muru. So binoto aha na minurukon na. Jalan na pasiyahod didok pargabusoni di pasiding ma sian ibana. Dusta. Jangan ada dusta di antara kita na ninay rupani. Memang akamang doho tamu inang nuaingon tung moldo mangalului jol manajujurate. Jala sayhira nasolakku do akajol manajujuron ideaon. Maul saya songon barang langkah rupani. Molo atarbui ibana marakal otik odro na jago. Horas na mangototoy jala horas na niototoan. Horas na mangototoy jala horas na diototoy. Iman wenga kana masa. Sian na met petong ba nunga ulo na toras mangajari geling na asa marga busate. Didok marupani tu geling nai moloroan non dongan nyoma molo disukun di dia oma dok dang disodda ninna oma nai rupani tu geling na menehi. HP mertemu ni do omak nai di kamar. Akhirnya terbuat-buat ma pangalahui satu nama kurang. Jadi secara tidak sadar Allah kita rupane mengajari dana kisong oni unang pabuada inna molarong anu manuku dok tang dison. Dak sadari i nunga gabe semacam virus nabui menegai kejujuran ni aka hitaon. Najulu digabusia ka persikola do omak na do bapak na laho majalo hepeng. Didok malaho manuhor pitolot. Pitolot, pensil, inna muse, pulpen, pen. Akaro situ horomin na pitolot. Ado pe muse na pensil. Ahamuse pulpen, ahamuse pen, ahamuse balubas, dia dupe muse ino maknai ruler, doho takkan asing dupen. Polos dorohani o maknai rupani di padoknya kageleng nai, baidu ratu tu akahapor luan na di sekolah dui inna rohana, ipaleo di masongoni. HP pulpen do penate, pitolok do pensil, balubas do ruler. Ale ala ngamar siajar ibana bahasa Indonesia doh bahasa Inggris ibae ma bahasa na asingi bapolos do rupani omak nai mengalusi diguhi do pangiduan ni geleng nai ima jus ada contoh na met ale dak sadari i hapia ka bibit tuaka pergabuson didok di bagas satrupukon molo naing jol manai baru ho bolokon pergabusone. Jangan ada dusta di dalam dirimu. Sada na ikon hangulu hono ta asa gabizol manay baru hita unang olo hita margabus berdusta. Adong do hiabi nigi madok songonon margabus tu nadinggan nin narupani. Songo dia do yate.
mergabus tu nadingkan. Adong do tahe mergabus tu nadingkan. Molo didok mergabus badang adong ate tu nadingkan. Tu naroa do sudi pergabuso. Mergabus tu nadingkan ninna rupanya. Dang adong. Jalan na parpudi na pasapuluhon asa gabijol manay baru hita di bagasan Kristus bahanguluhon ma nguluni Kristusi menghidupi hidup Kristus. Hanguluhon nguluni Kristusi. Di Filipi 2 ayat 5 rodi ayat 10 sada didok disi paling tidak adong dotulu nguluni Kristus na ikon si hanguluhonota. Mangarumari diri, mengosongkan diri. Ate, napaduahon patutoruho diri, merendahkan diri. Dohok napatuluhon gabe pangului, taat, uduk ibana. Pinomat ima nguluni Kristus na ikon hanguluhonota. Nian gudang dope tarsurak di Bibeli nguluni Kristusi na ikon si hanguluhonota. Alai asa gabe jol manay baru hita tahanguluhom ma nguluni Kristusi. Atong gabe mahita jol manay baru di bagasan Kristus. Amin. Martangiang mahita. Mulai ate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasuhom may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbiho katami perbuin na dinggan, perbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tungo. Amin.